tsis tau ncaws pob tab sis mas kuv saib lawv cov neeg uas ncaws pob ntawd no mas yog yuav kom muaj yeej no ces yog lawv yuav tsum ib leeg tso siab rau ib leeg, es yus tsis txhob yog coj lub npas tas li xwb, yuav tsum txawj faib npas rau lwm tus thiab es mam li sib pab ua no ces zoo li thiaj muaj yeej dua. No ces yog li ntawd thov nqua hu rau peb sawv daws cov uas yog Vajtswv cov tub txib ntxhais txib kom peb sawv daws become ib qho good team zoo li ntawd es peb yog ib co very big team nyob rau ntawm Tulsa Hmoob Alliance Church ntawm no. Nyob rau lub xyoo 2017 mas peb finish everything very good. Ces nyob rau lub xyoo 2018 peb yuav start everything very strong, kom rau Vajtswv tau ntsej tau muag qhuas Vajtswv lub koob lub npe rau lawm yav tom ntej. Txawm yuav zoo li cas los xij, peb sawv daws cov uas twb yog xib fwb lawm, ua txwj laug lawm, ua thawj coj los yog tuav ib tes hauj lwm dab tsi twg los kav liam, peb yeej tseem yog tib neeg loj loj ib yam li sawv daws lossis peb hais tias ordinary people. Mas peb tsis perfect, muaj tej thaum peb yuav ua yuam kev tau, peb yuav txawj tsaug muag thiab txawj nkees txawj sab. Peb xav tau kev txhawb zog thiab cheem tsum sawv daws thov Vajtswv pab peb thiab. Vim li cas thiaj li yuav tsum tau thov Vajtswv pab rau Vajtswv tej tub txib ntxhais txib zoo li ntawd? Mas cia kuv piav ib zaj rau nej mloog. Raws li zaj uas kuv yuav piav mus ntawm no mas tus author lossis tus uas xub xub piav zaj no, nws hais tias zaj ntawm no yeej muaj tseeb li ntawd, tsuas yog nws muab cov npe hloov lawm xwb no na. Mas rau xib fwb Mike mas hnub ntawd yog Thursday thaum sawv ntxov, nws tab tom yuav npaj sau kom tiav zaj lus qhuab qhia rau lub Sunday uas yuav los ntawd. Nws phau Vaj Lug Kub twb qhib rau ntawd lawm thiab muaj tej ntaub ntawv uas yuav los pab nws sau zaj lus qhuab qhia nyob puag ncig phau Vaj Lug Kub ntawd. Tam sim ntawd mas lub foos txawm nrov ces nws txais nkaus lub foos los teb mas nws tus assistant tau qhia rau nws hais tias muaj ib yim tswv cuab tau ua tsheb accident, mas ambulance twb thauj lawv mus rau tim tsev tshuaj lawm. Yog li ntawd xib fwb Mike tau tso plhuav nws tej ntaub ntawv ntawd tseg rau saum rooj thiab tawm mus nraum zoov dhia nkag rau hauv nws lub tsheb, tsav tawm mus rau tim tsev kho mob. Mas xib fwb Mike ncaj qha mus rau ntawm lub hoob emergency thaum ntawd, cov kws tshuaj nyuam qhuav los qhia rau tsev neeg hais tias lawv txiv tsis zoo lawm. Thaum lawv pom lawv tus xib fwb tuaj txog ntawd mas lawv kuj tau mus rau ntawm nws nrog lub suab ncia thiab lawv soj tag nrho. Mike tuaj rau ntawd mas yog tuaj rau lawv ntag. Nws nrog lawv nyob ntawd tau li 3 xuab moos, kom txog thaum muaj lwm tus tuaj nrog tsev neeg nyob ces nws thiaj li tau kev tawm rov qab los lawm. Nws rov los rau ntawm tsev thiab noj me ntsis su, ces thaum ntawd twb yog tav su dua lawm. Nws tsis paub tseeb hais tias xyov nws puas yuav rov mus sau kom tiav nws zaj lus qhia, tiam sis nws paub hais tias nws yuav tsum ua kom tiav xwb xwb, yog tsis li ntawd mas hnub Sunday yuav tsis paub hais dab tsi. Nws yuav tsum tau ntxeem kiag kom yeej txoj kev tu siab hnub ntawd thiab sau kom nws zaj lus qhia tiav. Tiam sis thaum nws taug kev rov los rau ntawm tuam tsev mas nws tus assistant qhia rau nws hais tias muaj ob tug txiv neej nyob ntawd tab tom xav ntsib koj, mas zoo li lawv muaj tej yam emergency uas xav nrog koj tham thiab. Mas Mike ntsib ob tug txiv neej ntawd, ib tug yog tus thawj ntawm pab coj nkauj pe hawm Vajtswv, mas nws hais rau Mike hais tias nws struggle heev rau nws txoj hauj lwm thiab xav thov tawm tsis ua ntxiv lawm. Tus thib ob uas ua rau Mike ceeb tag li mas yog George. George yog ib tug txwj laug nyob hauv pawg ntseeg. Xib fwb Mike saib nws yog ib tug phooj ywg zoo thiab yog ib tug thawj coj uas cia siab tau rau nyob hauv pawg ntseeg ntawd. Mas kev txwj laug George ua ntsej muag mluas mlob thiab pheej cev tes so ntawm nws lub qhov muag rau qhov kua muag pheej ntws tawm los. Ces xib fwb Mike txawm cev pob tib suj rau nws mas nws ua tiag hais lus tawm los hais tias, kuv poj niam tau mus tham hluas lawm. Tom qab ntawd nws hais tsis tau dab tsi ntxiv mus txog 5 nas this, ces tsuas yog tab quaj tas zog, nrog rau lub suab ncia xwb. Mloog mas zoo li Ntsuj lub siab mob ntsim txhi lawm lub sij hawm ntawd. Ces Maij nrog Ntsuj nyob thiab tham tau ob xuab moos ntxiv, mas nkawd ua ke thov Vajtswv thiab sib tham txog tej kauj ruam uas yuav ua ntxiv mus hais tias yuav ua li cas thiaj zoo. Thaum ntawd twb txog li 5 moos lawm, mas Maij tsis muaj siab yuav los sau nws zaj lus qhuab qhia ntxiv. Ces nws txawm tig mus rau qhib nws lub laptop thiab saib nws cov email. Ntawm cov email uas nws tau txais ntawd mas yog ib tug niam tsev uas pheej critic Maij heev xa ib tsab email rau nws, mas tus niam tsev complain txog ob yam. Qhov thib ib, tus niam tsev xeeb txob txog Maij cov lus uas nws thej xab nam lub Sunday tas los, thiab qhov thib ob mas tus niam tsev complain hais tias Maij tsis tau mus saib nws tus sister-in-law uas nag hmo mus outpatient surgery. Nws tus sister-in-law ntawd kuj tsis yog ib tug tswv cuab thiab, thiab Maij kuj tsis paub txog nws qhov surgery ntawd. Xib fwb Maij muab nws lub laptop kaw nkaus cia thiab tsav nws lub tsheb maj mam tawm mus, mas nws rov mus tsev thiab noj me ntsis mov ces tseem ho yuav mus xyuas Gary tsev neeg thiab. Nws yuav nrog lawv nyob ib nyuag pliag thiab yuav tawm thaum 7 moos 30 tsaus ntuj mus kom tau rau lub local high school basketball. Hmo ntawd muaj neeg tuaj coob coob thiab thaum nws los txog tsev mas twb yog 9 moos 30 tsaus ntuj lawm. Nws mam nkag twj ywm mus rau hauv nws hoob saib ntawv hauv nws tsev, nws kaw qhov rooj rau thiab nws mam pib quaj. Gary, tus leej txiv uas tau tag sim neej ntawm txoj kev ua tsheb sib tsoo ntawd mas yog Maij ib tug phooj ywg uas zoo kawg. Cov kwv tij, yog peb saib raws li zaj illustration uas kuv piav ntawm no, ua rau peb pom hais tias tsoom thawj coj sawv daws, tsis hais xib fwb lossis txwj laug thiab lwm leej lwm tus thawj coj uas yog tub dej tub num, yog tub txib ntxhais txib rau ntawm pawg ntseeg, yeej cheem tsum kom Vajtswv nrog lawv, tsom kwm tiv thaiv lawv thiab foom koob hmoov rau lawv. Lawv cheem tsum peb cov ntseeg thov Vajtswv rau lawv, kom Vajtswv txhawb lawv zog thiab coj lawv taug Vajtswv txoj kev uas ncaj ncees. Lawv cheem tsum peb thov Vajtswv rau lawv. Hnub no mas cia kuv coj peb los sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus hais txog hais tias nco ntsoov thov Vajtswv pab rau cov thawj coj. Cov uas peb muab thov Vajtswv fij rau Vajtswv hnub no yog cov thawj coj uas yuav coj pawg ntseeg, yuav serve pawg ntseeg lub xyoo 2018 tom ntej no. Lawv cheem tsum peb txoj kev thov Vajtswv rau lawv. Hauv kev thov Vajtswv rau cov thawj coj mas kuv xav coj peb kawm txog peb yam li ntawm no. Qhov thib ib, cov thawj coj including xib fwb, txwj laug thiab lwm tus cheem tsum nej thov Vajtswv pab lawv. Vaj Lug Kub nyob rau ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 23 txog rau 25 uas peb twb nyeem los ntawd. Kuv rov qab nyeem dua ib zaug, nws hais li no tias, thov Vajtswv tus uas pub rau peb tau nyob kaj siab lug, pab kom nej ua tau neeg zoo kawg nkaus, thiab thov Vajtswv tsom kwm nej tus ntsuj plig, nej lub siab thiab nej lub cev huv tib si. Thaum peb tus Tswv Yexus Khetos rov los, nej thiaj yuav tsis muaj ib qho txhaum li. Vajtswv tus uas hu nej los ua nws haiv neeg, nws yuav ua kom tej no tiav, rau qhov nws yog tus uas ncaj ncees. Ces ntawm nqe 25 yog nqe uas kuv xav kom peb stay focus rau hais tias cov kwv tij, nej yuav tsum thov Vajtswv pab peb thiab peb thov Vajtswv ua peb los. Vajtswv, hnub no peb yuav los sib cog tham kawm mloog koj txoj lus, es thov koj Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv yuav coj me nyuam tus kheej qhia koj txoj lus hnub no, kom kom txhawb tau me nyuam lub zog thiab txhawb tau me nyuam cov phooj ywg lub zog rau txoj kev ib leeg thov Vajtswv pab rau ib leeg ntawm txoj kev ua koj tes dej tes num. Es peb thov tej no ntawm Vaj Leej Txiv, Amees. Raws li nqe Vaj Lug Kub uas peb nyeem los ntawm no hais mas txawm yog Paulus yog ib tug xib fwb uas coj tau tib neeg los ntseeg Vajtswv coob heev, ua tau txuj ci pem fwj ntau tshaj thiab puv npo Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv los nws tseem cheem tsum kom cov ntseeg thov Vajtswv pab rau nws thiab nws hais rau lawv hais tias, cov kwv tij, nej yuav tsum thov Vajtswv pab peb. You must pray for us. Nej yuav tsum thov Vajtswv pab peb. Yog peb nyeem saum nqi 23 los mas peb yuav pom hais tias Paulus tab tom thov Vajtswv pab rau cov ntseeg sawv daws. Thaum los txog rau ntawm nqe 25 mas nws hais tias, nej yuav tsum thov Vajtswv pab peb. Nws explain hais txog kom peb thov Vajtswv rau xib fwb txwj laug thiab lwm tus thawj coj uas nyob rau hauv pawg ntseeg, rau qhov lawv cheem tsum peb thov Vajtswv pab lawv. Muaj tej thaum kuv tsis to taub hais tias vim li cas Vajtswv thiaj li yuav ua hauj lwm li ntawd. Vajtswv yeej paub hais tias cov thawj coj thiab xib fwb txwj laug tag nrho txhua txhua tus uas yog Vajtswv cov tub txib tub qhe, cheem tsum Vajtswv txoj koob hmoov, cheem tsum Vajtswv tsom kwm tiv thaiv lawv, tiam sis yog tsis muaj leej twg thov Vajtswv rau lawv mas Vajtswv kuj tsis ua li ntawd. I just don't understand, but the truth it is. Kuv ntseeg hais tias vim kuv request kom nej nco ntsoov thov Vajtswv pab rau kuv uas yog xib fwb mas nej coob coob leej yeej nco ntsoov kuv rau hauv nej kev thov Vajtswv li. Vim li ntawd mas kuv thiaj pom Vajtswv lub tshwj chim ci ntsa iab ua ntu zus los mus txij thaum kuv pib ua xib fwb nyob rau pawg ntseeg. Ua li kuv xav nug hais tias, pes tsawg leej nco thov Vajtswv rau cov txwj laug thiab lwm tus uas yog tub txib ntxhais txib hauv pawg ntseeg? Peb pes tsawg leej thov Vajtswv rau lwm tus lawm thiab? Yes, nej yeej thov Vajtswv rau xib fwb lawm mas, tab sis muaj pes tsawg leej thov Vajtswv rau cov txwj laug, rau cov thawj coj hauv niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais thiab lwm leej lwm tug huv tib si? Tag nrho cov thawj coj thiab lwm cov thawj coj uas peb xaiv tsa los thiab teeb tsa ntawm no puav leej tseem yog tib neeg luag los, yog ordinary people, thiab cheem tsum Vajtswv empower lawv, tsom kwm tiv thaiv lawv thiab coj lawv le thiab lead tej hauj lwm uas peb tso rau lawv ua, mas Vajtswv yuav teb peb tej lus thov thaum peb thov. Raws li peb mloog los ntawm zaj illustration no mas tus music director twb qaug zog thiab burn out lawm, ua tsis tau nws txoj hauj lwm ntxiv mus. Txawm yog Ntsuj tsuas yog ib tug txwj laug kiag los muaj family problem, nws tus poj niam mus muaj affair, ua rau nws khawv quaj nkaus xwb. Xib fwb Mike los muaj cov nyiam nws, kuj muaj cov tsis nyiam nws. Muaj ntau ntau zaus peb sawv daws tsuas zoo li tus niam tsev uas sau email rau xib fwb Mike thiab xwb, tsuas complain thiab complain txog tej thawj coj li ub li no, tiam sis yeej tsis nco thov Vajtswv rau lawv li puas yog? Muaj tej thaum mas peb cov ntseeg mus sib ntsib rau ib qhov chaw twg mas tsuas tab pheej gossip txog tej uas cov thawj coj ua peb tsis nyiam thiab tsis yog nkaus nkaus xwb, tsis nco los thov Vajtswv rau lawv li puas yog? Ib tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws, tag nrho cov thawj coj hauv pawg ntseeg cheem tsum peb txoj kev thov Vajtswv rau lawv los ntawm peb kev hlub thiab kev mob siab txog lawv. Lawv los yeej tseem yog tib neeg tib yam li peb sawv daws. Lawv yog tib neeg los los, ordinary people do extra job. Lawv ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj rau lawv tsev neeg, lawv khwv noj khwv haus tib yam li peb ib tsoom ntseeg sawv daws. Thiab lawv tseem sacrifice lawv tej sij hawm los leg thiab lead tej hauj lwm uas pawg ntseeg muab tso rau lawv ua. Thaum ib leeg tswv cuab twg muaj txoj kev txom nyem nyuaj siab, mas tag nrho lawv nrog yim tswv cuab ntawd nyuaj siab. Thaum ib tug twg muaj kev txom nyem, mas tag nrho lawv cov ntawd nrog tus ntawd txom nyem. They need you pray for them and they need your support. We need to support each other. Cov txwj laug yuav sab laj tuaj, lawv yuav tuaj koom ua ke thov Vajtswv hmo Wednesday night thiab lawv yuav tuaj thov Vajtswv Sunday morning, kom Vajtswv nrog nraim, kom Vajtswv foom koob hmoov, thiab kom Vajtswv tsom kwm tiv thaiv ib tsoom tswv cuab sawv daws, kom nej noj qab nyob zoo, kom khwv tau noj tau hnav, thiab kom sawv daws tej me nyuam los rau siab kawm ntawv ua neeg tsim txiaj, txhob muaj teeb meem li ub li no los raug rau lawv. Cov thawj coj lawv ua li ntawd rau nej. Lawv yuav mus nquag tuaj koom ua ke thov Vajtswv kom nws lub hwj chim, nws koob hmoov thiab tshwj chim ci ntsa iab nrog pawg ntseeg, kom pawg ntseeg kheev hlob thiab muaj zog. Txawm li ntawd los lawv cheem tsum peb kev thov Vajtswv rau lawv thiab. Peb yuav thov Vajtswv rau peb cov thawj coj li cas? Cia peb thov Vajtswv pab rau xib fwb tej lus qhuab qhia. Tsim nyog peb thov Vajtswv kom pub tswv yim, kev thoob tsib thiab tej lus qhia zoo rau xib fwb. Tseeb tiag mas qhov uas yuav qhia Vajtswv tej lus lub Sunday tag Sunday tuaj yeej yog ib yam uas nyuaj rau nws npaj kawg li. Yuav muaj neeg mloog xib fwb qhia tiam sis lawv cheem tsum yuav hnov cov lus xib fwb qhia ntawd kom yog Vajtswv cov lus, tsis txhob yog nws cov lus. Mas peb yuav tau thov Vajtswv pab rau nws. Ib tsoom ntseeg, kuv ntshaw sawv daws kev thov Vajtswv rau kuv kev qhuab qhia heev, thiab kuv paub tias nej coob leej tau thov Vajtswv pab rau kuv li ntawd. Kuv feel li uas Vajtswv txoj lus uas peb niaj hnub kawm yeej muaj hwj chim kawg rau peb sawv daws, es coj peb lub neej hloov lawm ntau rau txoj kev nrog Vajtswv sib raug zoo. Kuv thov ua nej tsaug thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Tab sis tsis yog rau kuv xwb, tseem tshuav cov txwj laug, tshuav cov deacon, tshuav cov mission, tshuav cov tsav xwm txiv tsev, niam tsev, tub hluas ntxhais, nrog rau lwm pab lwm pawg uas peb yuav tau tuav lawv npe zias thov Vajtswv rau lawv. Peb yuav tau thov Vajtswv rau cov txwj laug kom Vajtswv tshoov lawv siab tuaj koom kev thov Vajtswv hmo Wednesday night thiab Sunday morning. Kev tuaj txoos ua ke thov Vajtswv mas yeej yog cov txwj laug li feem xyuam uas yuav tsum tuaj, tiam sis yog peb tsis thov Vajtswv rau lawv kom Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv tshoov lawv lub siab ces lawv muaj hauj lwm ntau ntau lawv tuaj tsis tau thiab ces lawv pheej tsis tuaj. Es peb yuav tau thov Vajtswv pab rau. Kev tuaj thov Vajtswv nws tsis yog ib qho fun thing uas peb yuav tsum ua, tiam sis yog necessary thing uas peb yuav tsum ua. Nws yog ib qho responsibility rau cov txwj laug thiab xib fwb yuav tsum ua. Es yog lawv tu ncua txoj kev tuaj thov Vajtswv, koom ua ke thov Vajtswv hauv tuam tsev rau cov ntseeg lawm, ces lawv tsis tshua muaj sij hawm thov Vajtswv pab peb. Es peb yuav tsum thov Vajtswv rau cov txwj laug no kom lawv qee tau lawv lub sij hawm tuaj thov Vajtswv li tej sij hawm teem tseg, either Sunday morning, either Wednesday night, thiab lwm lub sij hawm uas teem tseg. Kev tuaj txoos ua ke thov Vajtswv yeej yog cov txwj laug li feem xyuam uas lawv yuav tsum ua. Yog cov txwj laug nquag tuaj txoos ua ke thov Vajtswv thiab tsa ncauj thov Vajtswv rau ib tsoom tswv cuab mas Vajtswv yeej yuav foom koob hmoov rau ib tsoom ntseeg kom noj qab nyob zoo, kom khwv tau noj tau hnav, tej me nyuam kawm tau ntaub ntawv zoo thiab tag nrho sawv daws muab siab rau ntseeg Vajtswv. Txij hnub no rau lawm yav tom ntej kuv ntshaw kom peb cov txwj laug thov Vajtswv tuav peb cov tswv cuab ib tug zuj zus, es peb los xam pom hais tias peb yim tswv cuab no cov me nyuam twb tsis tuaj tshawj lawm, kom peb thov Vajtswv pab rau yim tswv cuab ntawd cov me nyuam. Es lawv niaj hnub thov Vajtswv rau lawv cov me nyuam tsis tuaj tshawj, lawv quaj qas ntsuag txog lawv cov me nyuam tsis tuaj tshawj, lawv thov Vajtswv rau, tiam sis peb cov txwj laug peb tsis tau thov Vajtswv rau lawv. Es ntshe peb cov txwj laug uas saib tej pab pawg ntawd peb yuav tsum go closer kom paub peb cov tswv cuab hais tias yog pes tsawg yim, yog leej twg thiab muaj pes tsawg tus me nyuam, cov me nyuam ntawd hu li cas, es peb yuav thov Vajtswv pab rau lawv ib tug zuj zus. Yog peb tsis hnov qab lawv, Vajtswv yuav nco qab ntsoov lawv. Cov txwj laug sawv daws, kuv xav kom peb tuaj koom ua ke thov Vajtswv pab rau peb cov tswv cuab es tsis txhob tos kom lawv twb muaj mob nyob tim tsev hoo maum, nyob rau nram tsev es lawv hu peb mam mus xwb. Peb cov ntseeg yuav tsum nco ntsoov thov Vajtswv rau phab DM nrog rau cov qhia Sunday school kom lawv tuaj zog ua hauj lwm, npaj siab zoo zoo tuaj qhia peb tej me nyuam kom paub Vajtswv thiab to taub Vajtswv txoj lus tiag tiag. kom peb cov me nyuam loj hlob tuaj thiaj ntseeg Vajtswv thiab caum Vajtswv qab mus. Es DMD department yog ib department uas tseem ceeb heev rau ntawm sab spiritual, es peb thov Vajtswv pab rau lawv. Peb tseem yuav tau thov Vajtswv pab rau lwm cov thawj coj, tsis hais cov txais qhua, txiv tsev, niam tsev, ncig nus, tub ntxhais hluas thiab lwm pab lwm pawg huv tib si, kom Vajtswv pub rau lawv noj qab nyob zoo, muaj tswv yim thiab muaj dag zog ua lawv tes hauj lwm thiab responsible rau lawv tes hauj lwm uas peb twb tso rau lawv ua lawm. Es tsis txhob yog hais tias peb tuaj pe hawm Vajtswv no twb tsis niam pom ib tug txais qhua tuaj txais qhua li lawm. Es qhov ntawd yog lawv tsis muaj responsibility. Es peb thov Vajtswv rau lawv kom Vajtswv tshoov lawv lub siab, es kom lawv ua lawv tes hauj lwm uas peb cob rau lawv ua. Qhov thib ob tuaj, peb yuav thov Vajtswv li cas rau lawv thiab thov rau dab tsi? Ces peb thov Vajtswv rau cov thawj coj tsev neeg thiab, ib yam li cov thawj coj thov Vajtswv pab rau peb tsev neeg. Ib nqe Vajluskub uas cov ua Vajtswv hauj lwm yuav tau peem thiab ntxeem tiag tiag mas yog 1 Timautes tshooj 3 nqe 5. Nyob ntawm 1 Timautes tshooj 3 nqe 5 qhia hais tias yog leej twg tswj tsis tau nws tsev neeg, ces nws yuav ua li cas saib tau cov ntseeg Vajtswv? Muaj coob coob leej thawj coj tsis hais yog poj niam lossis txiv neej, yeej txhawj txog lawv tsev neeg thiab ntxeem tas zog rau lawv lub cuab lub yig nyob tsam ua tsis tau qauv zoo rau cov ntseeg sawv daws xyaum, nyob tsam lawv tswj tsis tau lawv tsev neeg li Vajluskub hais ntawd. Muaj tej txhia me nyuam uas yog xib hwb li me nyuam, yog txwj laug li me nyuam lossis yog ib tug thawj coj twg li me nyuam mas twb tsis tuaj pe hawm Vajtswv li lawm los muaj lawm puas yog? Es peb puas nco qab hlub thiab txhawj txog peb cov thawj coj tej tsev neeg ntawd, puas nco thov Vajtswv pab rau lawv? Muaj ntau zaus peb pom hais tias tej thawj coj ntawm no tsis hais txwj laug lossis lwm yam thawj coj sib zog ua Vajtswv hauj lwm thiab pab rau pawg ntseeg, ua rau lawv tsis muaj sij hawm coj thiab qhia lawv tej me nyuam kom nyob ze Vajtswv, tej me nyuam twb tso Vajtswv tseg tag. Nyob rau ntau ntau pawg ntseeg peb twb yeej pom tias txawm yog xib fwb lossis tej thawj coj li me nyuam los lawv twb yeej tsis tuaj pe hawm Vajtswv li lawm los muaj thiab. Muaj ib yawg xib fwb mas nws hais tias thaum nws nyeem txog Nau-es zaj uas dej nyab ntiaj teb ntawd mas ua rau nws quaj xwb. Nws nyeem txog zaj ntawd mas ua rau nws quaj xwb mas qhov uas nws quaj yog li no, Nau-es muaj peev xwm coj tau nws tsev neeg, nws cov me nyuam dim tsis raug dej nyab, ua li nws ne, nws puas yuav coj tau nws tsev neeg thiab cov me nyuam kom mus txog ntuj ceeb tsheej tag nrho? Es cov xib fwb, cov txwj laug thiab muaj ib co thawj coj lawv siv tag nrho lawv lub sij hawm mus pab lwm tus, mus qhia lwm tus, es lwm tus tsev neeg tej me nyuam tsis txiaj tag tiam sis yus cov me nyuam ploj tsis ntseeg Vajtswv lawm. Es peb tig xav rov qab los txog peb cov thawj coj ntawm no, kuv xav kom peb hlub lawv, peb thov Vajtswv pab rau lawv. Pom xib fwb cov me nyuam tsis tuaj tshawj, pom txwj laug me nyuam tsis tuaj tshawj, peb txhob thuam hais tias twb ua xib fwb twb ua txwj laug ua cas tseem tsis hais tej me nyuam tuaj tshawj, tiam sis kom peb nco thov Vajtswv rau lawv. Cov kwv tij, muaj ntau ntau zaus peb txhawj tsam peb tej me nyuam tsis tau noj tsis tau hnav, tsis nrog luag ua neeg tsim txiaj, nyob tsam dhau yus lawm. Lawv yuav ua lub neej txom nyem nyob hauv lub ntiaj teb no, tiam sis peb tsis nco txhawj txog hais tias tsam lawv tso Vajtswv tseg es lwm hnub peb mus, peb cov ua niam ua txiv ua thawj coj mus txog ntuj ceeb tsheej, tiam sis peb coj tsis tau peb cov me nyuam mus txog ntawd. Peb txhawj tag nrho puas tsav yam rau lawv lub neej nyob rau ntawm sab tes nqaij daim tawv hauv lub ntiaj teb ntawm no, tab sis mas peb tsis nco txhawj txog tsam peb cov me nyuam mus tsis txog ntuj ceeb tsheej. Qhov hais los no yog ib qho sign uas txaus peb yuav tsum txhawj txog peb tej me nyuam thiab cov thawj coj li me nyuam, es nco ntsoov thov Vajtswv rau lawv. Yog peb niaj hnub tuaj pe hawm Vajtswv thiab tsis pom xib hwb li me nyuam tuaj pe hawm Vajtswv, tsis pom txwj laug li me nyuam tuaj pe hawm Vajtswv, thiab tsis pom cov thawj coj li me nyuam tuaj pe hawm Vajtswv, kom peb tsis txhob nrhiav kev los txob thuam, tiam sis nrog los thov Vajtswv rau tsev neeg ntawd, muab lawv fij rau Vajtswv, es kom Vajtswv coj lawv raws Vajtswv lub sij hawm. Peb nco qab ntsoov thov Vajtswv rau xib fwb, rau cov txwj laug thiab lwm tus thawj coj kom lawv ho tswj tau lawv tsev neeg zoo li Vajtswv txoj lus uas peb hais nyob ntawm 1 Timutes tshooj 3 nqe 5 uas nyeem los saud, thiab ua rau lawv los coj tau pawg ntseeg kom loj hlob vam meej lawm yav tom ntej. Qhov thib peb, peb thov Vajtswv kom Vajtswv tsom kwm tiv thaiv cov thawj coj. Cia peb mus nyeem hauv Vajtswv txoj lus hais txog tej qualification uas cov uas yog Vajtswv, uas cov uas ua Vajtswv tes dej tes num, qhov qualification saib yog dab tsi. Nyob rau ntawm 1 Timutis tshooj 3 nqe 2 txog rau nqe 4 mas nws qhia li no: Tus thawj uas saib cov ntseeg yuav tsum yog tus uas tsis muaj chaw thuam li. Nws muaj ib tug poj niam xwb, nws xyuam xim, nws tswj tau nws lub siab, nws paub cai, nws nyiam qhua thiab nws txawj qhuab qhia. Nws tsis yog neeg quav cawv lossis neeg siab heev, tiam sis nws muaj lub siab ntev, tsis nyiam sib cav sib ceg, tsis ntshaw nyiaj txiaj. Nws txawj tswj nws tsev neeg thiab qhuab ntuas nws tej me nyuam kom lawv mloog nws lus hwm nws. These are the qualifications of God's servant, and we shall pray that they obtain them. Cov ntseeg sawv daws, kuv xav kom peb mus tsev es peb muab cov Vaj Lug Kub, qhov Vaj Lug Kub no coj los nyeem, es peb thov Vajtswv hais tias, Vajtswv, thov koj pab rau xib fwb, thov koj pab rau cov txwj laug, thov koj pab rau lwm tus thawj coj uas peb tau fij rau Vajtswv ntawm tuam tsev lawm kom lawv muaj cov qualification no nyob rau hauv lawv lub neej. Es kom lawv yuav tsum yog cov uas tsis muaj leej twg thuam tau, kom lawv obtain cov qualification ntawd. Yog hais tias cov thawj coj no ua tau lawv lub neej tsis muaj chaw thuam tau mas lawv thiaj yuav ua tau tej hauj lwm uas Vajtswv cev tuaj rau lawv ua. Lo lus uas hais tias thuam tau yog qhov nrhiav pom tej yam uas tsis zoo tshwm hauv nws tuaj. Qhov ntawm no yog qhov thuam tau. Yog li ntawd no mas lo lus uas tsis muaj ib qho rau luag thuam tau yog hais txog yeej nrhiav tsis pom ib yam tsis zoo nyob rau hauv cov thawj coj ntawd. Ua li puas tas peb twb hais lawm, txawm yog lawv yog thawj coj los lawv yeej tsis perfect. Txawm yog lawv yog thawj coj yog xib fwb los tej thaum lawv yeej tseem yuav ua yuam kev thiab, tiam sis qhov qualification yog kom tsis txhob ua yuam kev, kom yuav tsum be perfect qhov ntawd es peb thov Vajtswv pab lawv li ntawd mas Vajtswv yuav pab lawv. Cov thawj coj hauv pawg ntseeg li qualification rau lawv ua pawg ntseeg cov thawj coj yog ua zoo txog qhov tsis muaj leej twg yuav thuam tau lawv thiab thuam tau lawv tsev neeg li. Yog peb muaj cov thawj coj uas currently pheej muaj tej yam rau luag tej txob thuam tau mas peb puas mob siab txog thiab? Peb puas mob siab txog yog tib neeg pheej thuam peb tej thawj coj lawm? Peb puas pheej yog cov uas tab caw thuam hais tias nws ua li ntawd tsis qualify lawm, muab nws rho tawm, muab nws rho tawm, lossis peb ho yuav yog cov uas quaj qas ntsuag rau nws hauv kev hlub thiab kev kub siab hlo los thov Vajtswv rau nws? Tej thawj coj sawv daws yeej tseem yog tib neeg ib yam li peb. Txawm yog lawv yuav tsis perfect los xij, cia peb hlub lawv thiab los thov Vajtswv rau lawv kom lawv ho ua tau zoo thiab txhob muaj leej twg sab nraud yuav thuam tau lawv. Kom thaum tej neeg tsis ntseeg Vajtswv hauv zej zog lossis lub community xav txog peb cov thawj coj thiab tham txog peb cov thawj coj ntawm no mas kom tej uas lawv xav thiab tej uas lawv hais tsuas yog positive thiab hais yam zoo uas lawv ua xwb. Nej puas txeev, nej puas xav hnov lo lus uas luag tej qhuas tias, lawv pawg ntseeg ntawd mas tos loj hlob vam meej li no los lawv muaj cov thawj coj khov na, zoo na, txawj coj na, ua siab ntev na, hlub sawv daws na. Peb puas xav hnov tej lus li ntawd? Yog peb xav hnov ces peb thov Vajtswv rau lawv xwb tiag. Peb thov Vajtswv pab rau peb cov thawj coj, peb xav kom luag tej qhuas peb cov thawj coj li cas, thov Vajtswv rau lawv kom Vajtswv pab lawv ua li ntawd. Ntxiv rau qhov hais los no mas cia peb thov Vajtswv pab kom cov thawj coj yuav tsum tswj tau lawv tus kheej zoo thiab lawv coj tus, kom lawv muaj lub siab mos siab muag ua tau rau tib neeg hwm thiab nyiam lawv. Dua li ntawd lawm ib qho tshwj xeeb xav kom peb thov Vajtswv pab rau xib fwb kom yog ib tug uas txawj qhia rau sawv daws xav mloog. Nws yuav tsum muaj lub siab zoo thiab tsis txhob nrog leej twg sib cav sib ceg. Nws tsis txhob ua neeg siab hlob thiab ib qho ntxiv kom nws tsev neeg, kom nws yuav coj tau nws tsev neeg kom yog ib tsev neeg uas ntseeg Yexus zoo tiag tiag. Ua tib neeg nyob no leej twg thiaj tsis ntshaw nyiaj yom? Tiam sis yog raws li Vajtswv txoj lus ntawm no qhia mas kom cov xib fwb txhob ntshaw nyiaj, es cov ntseeg muab tau li cas ces kom lawv txaus siab thiab noj haus li ntawd, txawj npaj ntsees lawv tej kev siv kom raws li lub nyiaj hli uas cov ntseeg muab xwb, es kom lawv txhob ntshaw nyiaj. Vaj Lug Kub yeej hais li ntawd, kom cov uas yog xib fwb txhob ntshaw nyiaj. Leej twg thiaj tsis ntshaw nyiaj? Tiam sis mas Vajtswv txoj lus hais tias kom cov xib fwb txhob ntshaw nyiaj. Mas peb thov Vajtswv pab cov xib fwb li ntawd, kom lawv txaus siab rau lub nyiaj hli uas peb pawg ntseeg muab rau lawv. Ib qho zoo rau kuv mas yog li no, thaum kuv tseem tsis tau los ua xib fwb los kuv yeej khwv tsis tau nyiaj ntau. Mas txij thaum peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no ces peb tsev neeg yeej nyob lub neej uas very simple, too simple. Vim li no mas nyiaj txiaj thiaj tsis tshua yog ib qho teeb meem loj pes tsawg rau kuv. Tab sis mas muaj tej thaum yus kuj xav kawg thiab, xav txog nyiaj thiab. Es ntshaw kom nej thov Vajtswv pab rau kuv uas yog xib fwb, kom ho txhob ntshaw nyiaj heev, tswj tau tus kheej, txaus siab rau lub nyiaj hli uas nej muab rau kuv thiab. Tam sim no nyaj peb yuav pom lawm hais tias vim li cas peb thiaj li yuav tsum tau thov Vajtswv rau ib tsoom thawj coj sawv daws los yog? Nyob rau ntawm cov qualification uas hais nyob ntawm 1 Timautes tshooj 3 ntawm no mas nqi 7 muab sau zog los hais li no: Dua li tej uas hais los no lawm mas nws yuav tsum yog tus uas muaj lub koob zoo rau lwm tus sab nraud. Yog li ntawd nws thiaj li tsis poob rau txoj kev txaj muag thiab tsis raug Ntxwg Nyoog lub voj hlua muab soo tau. Hais tias yuav tsum muaj lub koob lub npe zoo es thiaj li tsis raug Ntxwg Nyoog muab nws soo tau. The outsiders, lwm tus sab nraud, yog hais txog cov tsis tau ntseeg Vajtswv os. Tib nqi ntawm no mas hais txog dab Ntxwg Nyoog lub voj hlua cuab lossis the devil's trap. Peb txhob overlook lo lus ntawm no na, dab Ntxwg Nyoog yog tag nrho cov dab tus thawj thiab nws muaj hwj chim heev os. Es peb tsis thov Vajtswv pab rau cov thawj coj ces lawv yuav kov tsis yeej thiab. Thov peb cov tswv cuab sawv daws thov Vajtswv kom nws tiv thaiv xib fwb, nws tiv thaiv cov txwj laug thiab lwm tus thawj coj txhob raug dab muab soo tau. Peb ua tsis tau, tiam sis yog peb yeej hlub peb cov thawj coj no thiab nco ntsoov thov Vajtswv coj lawv kom tsom kwm tiv thaiv lawv mas Vajtswv yuav ua li peb thov ntawd xwb xwb li. Nws yeej yuav ua kom cov thawj coj txhua txhua tus uas peb nco ntsoov thov Vajtswv rau txhob mus mag dab Ntxwg Nyoog lub voj hlua uas cuab tos lawv ntawd. Hais txog dab Ntxwg Nyoog rooj hlua cuab txhais hais tias dab Ntxwg Nyoog intentionally cuab cov xib fwb, cuab cov thawj coj, cuab cov tuav dej tuav num nyob hauv pawg ntseeg kom mus mag txoj hlua cuab ntawd, es nws thiaj destroy thiab ua tau phem rau pawg ntseeg uas cov thawj coj ua hauj lwm rau. Thaum xib fwb thiab cov thawj coj qaug mas feem ntau peb yuav qaug nrog. Vim li ntawd thiaj tsim nyog peb thov Vajtswv pab lawv tiag tiag kom lawv txhob mag dab Ntxwg Nyoog lub voj hlua cuab, lawv txhob qaug, es peb thiaj tsis muaj leej twg qaug. Twb tsis hais cov thawj coj yuav qaug na yom. Xib fwb txwj laug hais tau lo puav lus sawv sam peb xwb mas peb twb poob kev ntseeg li lawm. Es peb thov Vajtswv pab kom xib fwb txwj laug txhob hais tej lus sawv sam rau peb cov tswv cuab thiab lwm tus thiab. Yog thaum twg peb ho hnov txog hais tias xib fwb lossis ib tug txwj laug twg los yog ib tug thawj coj twg tau poob rau kev txhaum no los kom peb ho tsis txhob muaj qhov xav tsis thoob, rau qhov tus ntawd tseem yog tib neeg los los, ordinary people. Thaum peb hnov li ntawd mas peb yeej yuav tu siab thiab mob siab, tiam sis peb tsis txhob xav tsis thoob, es ho yuav cia li qaug thiab poob kev ntsej muag. Dab Ntxwg Nyoog cuab ntau rooj hlua rau xib fwb thiab cov thawj coj kom lawv mus mag thiab yuav rhuav lawv lub koob meej, yuav rhuav lawv lub cuab lub yig, yuav rhuav pawg ntseeg. Dab Ntxwg Nyoog yuav ntxias kom xib fwb muaj lub siab hlob ntshaw nyiaj mus ua kev nkauj kev nraug chim tau thiab tswj tsis tau nws tus kheej. Tag nrho tej no puav leej yog tej hlua cuab huv si uas nws yuav tsum txhob mag ib lub voj hlua twg los li, tsis yog xib fwb xwb tiam sis cov txwj laug thiab lwm tus thawj coj tib yam. Lawv cheem tsum muaj lub siab ntev, lawv cheem tsum muaj lub siab zam txim tau, lawv cheem tsum muaj txoj kev ua tau, es peb thov Vajtswv pab kom lawv ua tau li ntawd. Dab Ntxwg Nyoog muaj hwj chim tiam sis Vajtswv muaj hwj chim loj dua thiab muaj hwj chim kawg nkaus. Tiam sis Vajtswv kev ua hauj lwm pab peb mas peb yeej tsis to taub hais tias xyov yog vim li cas Vajtswv ho yuav tsum require kom peb thov Vajtswv mas Vajtswv mam ua, peb tsis to taub. Even Tswv Yexus yog Vajtswv los yug ua Vajtswv leej tub los nws yeej tseem hais tias nej yuav tsum kub siab lug thov Vajtswv. Muaj ntau zaus kuv los xav tias kuv tsis to taub li tiag. Vajtswv yeej to taub hais tias peb cheem tsum Vajtswv tsom kwm tiv thaiv peb na, tiam sis yog peb tsis thov Vajtswv mas Vajtswv ho tsis tiv thaiv peb thiab. Yog peb tsis thov Vajtswv rau peb cov me nyuam mas Vajtswv tsis tiv thaiv peb cov me nyuam thiab. Yog peb tsis thov Vajtswv pab rau peb cov thawj coj mas Vajtswv tsis nrog lawv thiab. Es peb cheem tsum niaj hnub thov Vajtswv pab rau peb cov thawj coj li ntawd. That is the way we work with God and God works with us. Peb yog tswv cuab hauv pawg ntseeg cia peb thov Vajtswv tiv thaiv peb cov thawj coj nrog rau tag nrho cov uas tuav hauj lwm huv tib si. Peb yuav thov Vajtswv rau cov thawj coj kom txhob qaug zog rau txoj kev ua hauj lwm, kom tau Vajtswv lub hwj chim thiab muaj tswv yim los ua hauj lwm, ua tau zoo kawg nkaus thiab txhob mag dab Ntxwg Nyoog lub voj hlua uas cuab lawv. God will move when we pray earnestly. God will stop moving when we stop praying. Thaum peb thov Vajtswv kub siab lug mas Vajtswv yuav nrog peb ua hauj lwm ua ke. Thaum peb tsis thov Vajtswv, peb nres, peb tsis thov Vajtswv mas Vajtswv nres thiab. Yog li ntawd, txij hnub no rau lawm yav tom ntej kuv challenge peb hais tias Tulsa Hmoob Alliance Church must be a praying church. Tulsa Hmoob Alliance Church must be a praying church. Yog pawg ntseeg uas thov Vajtswv, txhob qaug zog thov Vajtswv lawm. Tsis yog cov thawj coj yuav vam kom tswv cuab thov Vajtswv pab cov thawj coj xwb, cov thawj coj los yuav tau thov Vajtswv pab rau cov tswv cuab ib yig zuj zus, ib tug zuj zus thiab. Nyias thov Vajtswv rau nyias tus kheej thiab nyias tsev neeg los thov. Yus ho thov Vajtswv pab rau cov tswv cuab yus saib xyuas los thov. Yus ho thov Vajtswv pab rau yus